Malawi Today. Irani akulu Irani uko yapanga drama yosekesa kwambiri dzulo. Drama tikufera nje nieni ya Irani. Tose tikudziwa America inapanga attack Iran, and it was unprovoked kumbali ya America chifukwa Iran sinapanga attack America ya. Ndiye after attack ya America ija, Iran was defiant, and timayembekeza kuti Iran ipanga zinthu zoopsa. Dzulo foreign minister wa Iran anali ku Russia kukambirana ndi Putin, kukumana ndi Putin. Ndipo adabwera kumeneko ndipamene timamva zoti Iran ikupanga target America. America ili ndi mabase, military base 17 military bases ku Middle East koka, ku Iraq, ku Qatar. Irani akulu Irani uko yapanga drama yosekesa kwambiri dzulo. Drama tikufera nje nieni ya Iran. Tose tikudziwa America inapanga attack Iran, and it was unprovoked kumbali ya America chifukwa Iran sinapanga attack America ya. Ndiye after attack ya America ija, Iran was defiant, and timayembekeza kuti Iran ipanga zinthu zoopsa. Dzulo foreign minister wa Iran anali ku Russia kukambirana ndi Putin, kukumana ndi Putin. Ndipo adabwera kumeneko ndipamene timamva zoti Iran ikupanga target America. America ili ndi mabase, military base 17 military bases ku Middle East koka, ku Iraq, ku Qatar. Ili ndi military base 17 ku Syria iliko. Anyway, base yawo yaikulu kwambiri ili ku Qatar, ku Doha, capital city ya Qatar, ku Doha, ma outskirts a Doha kuli American military base. Endi kumalo kunena kuti kwayoka sukuti ili mkatikati mwa city ya. Endi imene ili closer ndi neighbor ku Iraq, ku Irani. Now adalengeza kuti akupanga attack military base ife timaona ngati kuti nkhondo ichatu apa yaipa. Awa makakumana ndi Putin abwera kulengeza kupanga attack military base, nkhondo ichatu apa yaipa. Koma zimene zaululika zonena kuti zodabwitsa kwambiri chifukwa apparently Irani ina changes Qatar, kuidziwisa Qatar kuti timafuna timenye nawo military base ya America, kuti timafuna tiponyeko nawo mabomba 4, mabomba 6. Ndecho ndi timafuna tikudziwiseni kuti tisaphanye nawo zinthu zanu, tisaononge kwa anthu anu. Akuliso inadziwisa so America ija kuti odi timafuna tiponye nawo mabomba 4. Of course atoka usana ziwisa America directly, koma ngati mwadziwisa Qatar ndi kuti America idziwa. Modi America ndi Qatar makonzekera. Qatar airspace yake inapanga clear, kupanga suspend ma flights, modi kunali clear. And dzulo usiku anthu aonera ma fireworks show nditu, kuona usiku uja mabomba kubwera akupanga zima aki mu skies, ma interceptors iso akupita ngati ma fireworks kupulisa mabomba ose aja mwamba mpo. Anthu aonera usiku ku Doha. But che Irani mukati mutofuna mupange ataki America, ataki yake mukani na imene hii. Che Irani mukani na ataki yake mukani na imene hii. Asa amwen ndiye zikuoneka kuti everybody is reluctant kunkhondo. I'm not surprised. Palibe maiko amene akufuna nkhondo padakali pano. China sikufuna nkhondo. Russia is overstretched and strained from nkhondo yake ndi Ukraine. Ambiri mabakira Russia ino. Ku Russia to zinthu sizikuyenda. Zinthu zachuma ku Russia sizikuyenda. Young people from Russia akuvutika. Ma opportunities za ntchito akusowa chifukwa ma western companies ambiri anachoka. For young people ku Russia, hope ndionena kuti apeze mpata opita ku Europe kapena ku America. Mmene timapangira ife kwa Malawi muja kumanena kuti ndifuna ndipeze mpata opita ku Europe kapena ku America. That's the hope for young people in Russia padakali pano. I tell you honestly, ndi social media ya ku Russia amene muli nayo timati V-Contact, VK. I've had it since 2012. Ndi nayo account yanga. I have Russian friends. Life is tough. Nkhondo ichi zima woma zimene zaponya mabomba 1 week 2 weeks atap zite chaka. Israel yomwe
So many Jews, Israelis, ndima foreigners amene amagwira ntchito ku Jews amene abangidwa evacuate are stranded ku Cyprus. Check social media, check the internet. Are stranded ku Cyprus. Anthu amaona ngati tsiku limodzi zikulowa wiki 2. Ndiye muganize kuti zidati zipitirire another month. Mabomba aja kumati aphwasula manyumba aja. Those are people's houses. Those are people's livelihoods, businesses. Ka investment kawo kose pamene pacha. Ngati amalandira kalenti kamachokera pamene pacha. Mwina mabomba ena amapereka ma compensation kwa anthu aja ma damages. Koma what damage can be enough to compare and losing your property, losing your business, losing your house. So ngondo ichi anthu amene sitinayioneko imatikomera kwambiri. Nagamba za nkhondo yomwe ikuchitika civil yomwe ikuchitika ku Sudan. People are suffering. In my building, in my city, kwabwera ma Sudanese pafupi 15 families. Anthu bweresa mkazi wawo school nje kuchoka ku Sudan. Nditi another 6-7 years. Siti talankula English, ngulankula Arabic, tabwera ku China kuno. Mutilowese mu school ama China, olankula Chinese joka. Ana aphunzitsi aja kumati kwabwera foreigner, amulankulise ku English, ana aja English so zero. These people are struggling. Reason yomwe achokera kwawo sikuti amabweretsa kuti basi tiye muzikakhala ku China because of war. Azibambo awo amapanga ma PhD kunapanga ma school war nkhani kuja nkhondo yambika. The only thing they can do is kubweretsa akazi awo ndi anawo kubweretsa kuno. Chifukwa iwo wabwerere kuli nkhondo chido sangagwire masalari anasiya kuyenda mene zimayendera. So war is not good. War is not good. Zachitika ku Iran ndi ku Qatar. I hope it's a sign yoti everybody wants peace and I hope peace comes. Pray for peace. Yeah man. Nditu zimenezo ndi zimene timafuna tikuuzeni akuti Iran drama imene inachita dzulo ndimeneyo. Kungo bwera ndikuzangopanga shine basi kungoonesa kungonyadisa mabomba basi kenako nkumapita. Yetu kwayimbira bwinobwino kataa kuti tibwera kumene kuti za police ndipo anthu nkupanga clear airspace yawo kuti mabomba amene wadutse koma kenako kubwera mabomba aja basi kenako United States ndikubwera ndikuwapanga intercept yo onse aja osaphulisa kenakali konse ndikumabwerera ndithu mmenemo akuti ndi mmene zinakhalira ndeti khale tikumabwera ndi ma updates osiyana malo ano kuti inu muzidziwa mmene zinthu zili nkuyendera. Ife tizichita chothekera malingana ndi mmene tizikwanisira kukubwereserani zinthu. Koma kwa amene mungotipeza kumene subscribe to the channel, comment, like, share, osayiwalanso kupanga turn on notification bell kuti zambiri zisamakuphonyeni kufikira nthawi ina tingoti makoma nonse tiye tikhale limodzi. Komanso kuli mademo uku kumangochi tikhalenso tikubwerapo mpano.